Enak kali kau bang, nggak ada leher, jadi nggak pernah batuk. Babi, lu kira gua nggak punya leher, gua nggak pernah batuk anjing. Buktikan ketua batuk dulu lah, biar tahu masih ada sisa leher. Gua harus validasi guys, gua harus validasi, gua harus batuk kalau leher gue tuh masih ada gitu. Jahat banget, lu jahat banget anjing beneran. Gak usah lah guys validasi, cok beneran guys.